Strom oder Solar. Das isch ganz eidüttig, d Zukunft g'hört der nachhaltige Sonnenenergie. Freibad oder See? Am liebschte eigentlich Fluss, aber wenn i muess auswähle, dann lieber de See. 1. Mai oder 1. August? Ja, lieber 1. August, dort isch's e chli wärmer, gibt noch öppis Feins z'esse. Ländler oder Rap? Das wär jetzt eigentlich käs, und wenn i müesst auslese, dann lieber Ohreschütz. Asylcontainer oder Zivilschutzanlag? I weiss net, ob das sich druf bezieht, wo i lieber wett wohne oder was ma soll baue. I zieh den Joker, weil mir net ganz klar isch, was i da müsst bewerte. Auto oder Velo? I bì überzeugti Velofahrerin und nicht Autobesitzerin. Muss i grad luege, wie viel dass i hà. Ah, i hà noch e paar, hä. Grenzkontrollen oder freie Einreise? I glaube, mer bünd da bi freie Einreise. Pizza oder Kebab? Da nehm i definitiv Pizza, am liebschte natürlich selber gmacht. Tempo 50 oder Tempo 30? Da i mit dem Velo net so schnell bì, kann i sehr guet mit Tempo 30 lebe. Religion oder Wissenschaft schliesst sich aus minere Sicht net aus, es geht guet mitenànd Hand in Hand. Züri oder Bern? Eidüttig Bern. Für öppis hàn i a Berner g'heirote.